tenggek Uda mah. Andeh, yo rajin bana bini Uda yo. Yo, pailah Uda karajo, pulang ko lah barasiah ko. Aduh, dulu, patah sepatu Uda ciek lu. Ka karajo Uda lai? Ka pai lai yo. Buek minum Uda lu. Ah, nak ancak juo. Ah, duduaklah Uda lu. Ah, buek teh, kopi. Aia putiah ajo lah. Aia putiah ajo. Dah lah, talambek ah. Capek, Sek. Ah, dah, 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 minum lu. Ni. Ni Uda dah bagi nah. Eh, dah, makan lu dah. Jan taroge, isi paruik lu. Lah, makan di situ ajo lah, ko. Eh, makanlah saketek lu, ambo lah buek samba. Masih kanyang. Hah? Masih kanyang. Yo, bana lah. Alah, alah. Kau lah makan? Eh, entah lah, makan. Pailah Uda karajo lu. Ah, yo. Dah, pai lu yo. Pai dah lah tu. Yo, nak tu lah, lambek jam 9 lah. Pecah Uda ko. Jan lambek-lambek Uda pulang dak? Halo. Yo, yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pai dah lai dah? Pai dulu. Dah talambek ah. Ndak ka ambo bekal Uda lu. Ah, ka buek tu. Ako ha. Ado lotek ado. Lotek? Yo. Eh, ndak. Lamo na buek. Jam bara Uda pulang dah? Jadi nampak lah nyo pulang ko. Yo. Kangen kau. Salaman ciek lu. Deh, ko kosong saman lah. Apo yo pinggan? Ako lah ndak. Ni, tarik ko leh. Cubo lai ko sakali ha, pinggan. Ih. Dah, Nur? Jatuah. Jatuah? Ha. Ah, sakik atau sakik? Lai, siko ha, sakik ah. Siko sakik tu? Sadonyo sakik lah. Lai, sakik sadonyo. Tolong bawa cegah ka rumah dah. Ndak bisa tagak tu. Sakik lah tu. Ndak baa. Ndak baa, ndak baa dah. Ndak baa dah. Ambiak, ambiak. Siko dah. Hah? Sakik. Iyo, sakik. Amik jando ni, Miang. Gapo deh, Mang? Anu, Mang, banyak. Banyak. Nongol lagi. Cari bini tu, Mang. Tu, Mang. Hah? Cari bini. Baliak foto awak. Baliak kiro, Mang. Bodoh, Mang. Baliak, Mang. Inyo, iyo, iyo. Baliak. Den sok-sok apo lah, Mang. Ah, lambek. Anu, apa, apa, kecek. Lencak mah, kecek ni kan. Kecek bini pul muli. Hah? Tapi ni jatah banyak mah. Tek. Ngecek ni deh. Den nak panik ngecek deh. Dia kan ngecek ang eh. Payah ni. Iko alu ninyo ke mah. Ang lah, ang sini. Hah? Ang eh lah. Eh, lain dak anyo kira mah. Muncung, tok, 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 bodoh kalian, hei. Oke, dah ni. Wah. Anjing, deh, kalian. Ka balanjo? Ndak, Tek. Atu? Apo, Tek, ah? Apo, ah? Atu manga kalian kini kamari, yo? Manjawab iti? Ndak, Tek. Atu? Oh, apo, Tek, ah? Jalan lah, Din, Din. Indak-indak sodo dari tadi, manga lah kalian. Pusiang lo, Tek, deh. Eh, kurang aja. Kok sakik ati den ko. Hah? Manganyo mau maluak jando ko. Di mana kini? Biaso, Tek. Ada, ada yang situ. Ada yang jalan situ. Eh, ma, Tek. Pai macam situ. Situ, ah. Eh, ang dak ngecek dari tadi, Mang. Ang tadi ke situ. Tek lah, pai. Eh, ndak, ndak. Aku, Yumi. Juang, pai. Iya, ndak. Den ndak, pai. Panik ati den ko, Mang. Nampak kan? Siko tadi nampak dah. Siko ma ndak ado nampak doh, ha. Ma nyo? Ma lari, eh? Siko duduak tadi, ha. Hah? Iyo, Tek. Di siko tadi, Tek. Ka mano lah paja, aduh. Apo, kan? Awas lah pulang, eko den tantangan, eh. Cadiaklah, Dek, eh. Awas, eh. Ada lagi, kenapa? Kawan ni, Dek, pai cari tu. Cari nyo, den nanti nyo rumah tu. Malah si Ipul lah. Ndak buda den, den si Ipul den, den sakik ati den, den nanti nyo siko. Eh, malah si Ipul jo baliak lah sonjo lagi, ha. Den ndak diunian lah si jando lah deh. Eh, sakik ati den. Ah, bali lotek je, Tek. Lotek, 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 ah, lah, kode den lah tu, Cek, pai pulang. Ndak obe sakik ati den kini, Pak Dang lah. Bilo tabuka empat ni, Tek? Eh, den kajam boleh ko. Malah si Ipul tu. Dunjo pulang-pulang oleh. Sa? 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 Tasya? Manga kau? Dah, deh. Ya, leh, elok lah ni. Elok, elok. Cek, ati den sakik suliah udah ni dah. Dek a kau? Dek a, dek a dah. Ko suami batibo karajo lu, ah? Dak ado doh. Dek a? Dak, sakik ati den suliah dah. Dek a kau ngomong ni? Dah cuci tangan den ni kan. Dek a? Ati den sakik dah. Duduak siko dulu. Ah, dak, dak, den. Duduak, dah, duduak lah, udah luas, wah. Ba, model ko kau kini ko. Udah dak tahu perasaan den kini ko. Dak tahu, ba. Ah. Duduak ko siko dulu. Ha, kalau mak ado, dek a kau kini ko. Yo, ati den sakik suliah dah kini ko. Sakik ati dek a? Eh, kan yo ndak obe dek nyo, ah, nan apo dek nyo deh. Sambuik udah ko dulu, bawa duduak dulu. Dak, dak, den. Tu ka manga udah kini ko? Kau minum duit jo kau. Manga tu nak manga dah? Ilang gati kau deh. Lah bialah tu nak manga dah. Kau nak tahu ujang dak tahu paneh ko. Ati lah, ati, ati, ati. Tu bongi-bongi nak obe ajo. Baa tu tadi? Sakik ati, jan bocik den. Jan bocik den. Ati den sakik suliah udah dah. Sakik ati nak jolen. Baa kan jolen ko udah, ati den sakik. Sakik dek a, aku ado pitih ah. Ah, ndak, den pitih-pitih dah deh. Ndak kau tu. Eh, punyolah ha. Ah, masalah tu. Ah, tu ka ma kau leh? Jan bocik den, den ka masuak rumah. Ambiak lah udah aia dulu ah. Buek lah udah, soalnyo susu den buek. Awi udah. Dek a kau? Eh, dek a bini den ko, eh? Mungkin pulang karajo dulu. Tu kombok tu tadi. Tapi pitih kan lagi tu. Ipul. Eh, Nur. Dari ma? Dari rumah. Oh, nak kamari, minta makasih tadi pagi. Oh, ndak ado, samo. Iko si Nur nan bagagaduah laki den tadi ko. Manga paja duit-duit laki den ini ko. Lomak lo tau duo mah. Pul! Manga kau kamari? Sabar dulu, Tek. Sabar-sabar kau ni. Yo, tunggu penjelasan dulu. Jan, jan pacik-pacik den. Dak ado lah, den lah nampak bukti tadi. Ah, jan dipacik-pacik lo jando tu, kan yo udah lah. Yo, duduklah dulu, Tek. Biarlah awak jalehan dulu. Den lah nampak bukti tadi. Bukti apo, Tek? Yo. Kau mah dah duduak dulu, danga penjelasannyo dulu. Jan pacik-pacik den, cek. Yo, duduklah, Tek, dulu, biar awak jalehan. Suruh ajo den duduak. Tenang. Jan tu tenang dah, ati den sakik ni yo. Yo, kalau den sakik ati dulu, cak dijalehan dulu, Tek. Duduk. Den lah nampak bukti tadi dah. Duduk dulu, Tek. Udah baduo, manga udah baduo ni. Biarlah awak jalehan ni, Tek. Ha, biarlah awak jalehan ni, Tek. Danga penjelasannyo dulu yo. Udah, manga? Jangan paham. Togak dah, siko. Togak, siko. Ah, jadi tadi giko, Tek. Tadi kan Inur kan mempersilahkan. Siapa Inur, Inur, kau? Namo awak Inur, Inur, Inur. Dia betul lo. Ni lah udah tu. Tadi awak baru halaman. Betul. Sudah itu, tadi awak tu tajatuah kan, ndak bisa tagak, Tek. Tu sudah itu, ado Mak Ipul ko lewat tu, inyo yang manolongan. Ah, ndak picayo, den nampak bukti ko puluak laki den tadi. Dari mano Tek dapek bukti tu? Udah ka mambela jando, mambela den ni, den tampa dah. Nyak diam lah dah tu. Picayo den kecek kalian dah, eh. Den lah nampak. Tadi lah bajalehan tu. Dari mano Tek dapek berita? Aduh, udah nyampe ka den tadi. Itu awak. Udah diam lah dah. Udah kalau nak nikah inyo, nikah lah. Sayang den. Sayang-sayang dah, manga dah. Ini dari mano Tek dapek berita kayak gitu? Aduh, udah nyampe ka den. Siap. Dong cokak, cokak ko, Jul. Dah, bisa diam dah. Eh, ran yang rumah tangga urang ni, cokak ko, Jul. Din, Sui. Mariang lu. Mariang. Mariang lu. Laki den nolong inyo. Iyo, inyo nolong tadi dek. Dia dak angkecek jo joleh den tu lah buka dia laki bini ah. Salah paham aja tadinyo. Ya, awak pulang dulu, Tek. Iyo, iyo, iyo. Kasih, ya, kasih. Hati-hati ya. Jangan salam lu dah, you know.